Dat war et dann mat der leschter Episode vu Mario Kart 8 Online Races. Et geet elo nächste Mount viru mat Mario Kart 8 Deluxe. Dir héiert jo mol eng Kéier meng Stëmm. Schreift an d'Kommentarer wëllt der léiwer esou Update Videos mat menger Voice derbäi oder ass d'Musek nach ëmmer gutt? Et géif mech freeën eng Kéier do Feedback ze kréien. Ech soen iech Merci fir d'Kucken. Bis dann nächste Mount op der Switch.